Chief Minister Neiphiu Rio pra loi kena tai laga cabinet khan Union Home Minister Amit Shah ke log kura opor Parliamentary Affairs Minister aro Government of Nagaland laga spokesman KG Kenye pra meeting laga jankari dishe. ENPO laga mamla te negotiation to khotom hobole hi ase koishe. Itu logot Nagaland kuntu ekta Christian state ase, yate UCC opor resentment aro apprehensions chuli thaka opor delegation pra Shah ke jankari dishe koishe. Itu opor Shah pra assure kurishe ki center to Christians aro kunuba tribal areas khan 22nd Law Commissions exercise pra exempt kuribole bhabana kuri ase. Itu logot delegation pra Naga political dialogue aro peace talk joldi khotom kuribole koishe. Aro itu pra development ke aste nakuribole koishe. Itu opor Shah vada kurishe ki center logot PDA sorkar laga major proposal pending thaka khan sob joldi clear kuri dibo. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.